og þetta sýna bara PISA niðurstöðurnar. Við erum alltaf að fjölga nemendum sem eru á neðstu bilum í PISA, fyrstu og öðru þrepi, sem get ekki lesið einfalda texta sér til gagns. Það er líka kannski óþægilegt að ef að þarna einhver sýnir einhvers konar árangur og talar hann og fólki er kannski búið að fjárfesta í sinni fagmennsku í ykkur öðru, þá er kannski erfitt að bakka með það. Ég hef með niðurstöðurinn hérna eineltistíðinni og hún fer úr 10% rétt rúmlega yfir í rétt tæp 20% á 6 árum. Það er kannski skólar sem eru með 20-30% einelti bara viðvarandi, sem þýðir það bara stór hluti nemenda líður illa, en það í raun gerist ekki neitt í þessu. Á þeirri vegferð sem við höfum verið núna í skólamálum, hún sýnir það alveg glögglega að við erum ekkert á góðri leið. Þegar formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga segir að þessar tölur, vissulega neikvæðar tölur, það að við séum rekum lestina hvað varðandi félagsfærni og við erum langt á eftir samanburðarlöndunum okkar í lesskilningi, að það séu lausu lofti gripnar. Þú veist, hvar hinn pólitíska ábyrgð á málinu? Við verðum að ná því besta út úr fólki og fyrir vikið þarf maður að fara alls konar leiðir að því. Fyrst í Messenger og svo í tölvupósti að stjórnsýslulög kveða á að fólk verði að svara sem er í opinberum stöðum innan viku. Ég fekk ekkert svar, heldur endaði þetta þannig að þessi einstaklingur bara blokkaði mig á Facebook frá valda fólki að umræðan sé bara þögguð svona að í einfeldni minni hélt ég að maður geti átt samtal, bara upplýst samtal, en þá endaði með því að maður er blokkaður á Facebook. Sveitarfélögin borga 170 milljarða og vita í raun lítið hvað það er að fá út úr því. Góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið. Pælingi heiti Þórarinn Hjartarson og ef þú ert að horfa þetta á YouTube þá máttu endilega íta á subscribe og eins og ég nefndi nú í síðasta þætti þá er þetta svona síðustu dagarnir í að gerast áskrifandi á ódýrari kjörum en síðan munu kjörin hækka. Jón Pétur Símsen, velkomin. Sæll, takk. Hvað segirðu gott? Ég segi bara allt fínt, gott veður. Já, það er gott veður. Já, auðvelt að fá staði hérna úti. Já. Það var ekki að keyra langt til að fá staði, þrátt fyrir þrengingar hér á einhverjum götum í kring, en bara gaman ára komin og ég bara tek undir orðin að fólk gerist áskrifundur því þetta er margt fróðlegt, bæði og það kemur úr öllum áttum hlaðarpið þitt. Þakka þér kærlega fyrir það. Þetta er einstaklega skemmtilega nótur og bjartsýnis þema sem við byrjum hérna á. En við ætlum að gera þetta aðeins neikvæðara. Nei, ég segi það nú ekki, en við erum fara að tala mál sem að mér finnst ekki ná nógu mikið inn á degluna. Mér finnst það vera mál sem að við leyfum okkur svolítið að draga á eftir okkur, það við vitum af þessu, það vita allir að það sé eitthvað hana. Já. Og það er skólamál sérstaklega ungs fólks og sérstaklega kannski á yngstu stigunum. En áður en við byrjum á því, þá bara vil ég fá aðeins bara að hlustendur viti hver þú ert. Já, fyrir að fyrst er ég bara fjölskyldumaður og það sem ég skilgreið mér sem bara pappa, 3 barna faðir og eiginmann og son og bróður og allt þetta á vini og kunningja. En síðan hef ég lærið að vera kennari 98 og hef verið síðan mikill áhuga maður skólamál síðan. Kenndi náttúrufræði við Réttarholtsskóla þá og var síðan innvinklaðist inn í kjarabaráttu kennara mikið og var svona þátt í alls konar baráttumálum á mínum fyrri árum sem skólamanns. Síðan enda ég sem aðstoðarskólastjóri Réttarholtsskóla og skólastjóri og hef bara notið þess gríðarlega mikið að vinna með Réttarholtsskóli er unglingaskóli og að vinna með unglingum og að hafa áhrif maður getur haft mjög mikil áhrif á líf barna og unglinga vonandi til hins betra og ég fæ töluvert mikla endurgjöf varðandi það, bæði frá nemendum og foreldrum. Síðan eftir ég var 3 ára skólastjóri rétt og svona rakst ekkit ofboðslega vel innan borgarkerfisins. Þar sem ég hafði svona ákveðna sýn á skólamál sem að mér fannst skila miklum árangri, bæði varðandi námið og velferð barnanna. Ég er ekki að segja að borgin hafi verið eitthvað andsnúin því, en allavega leiðirna sem að maður fór, það var ekkert skoðað mikið, þetta var ekkert rætt eða eitt en eitt, þannig að ég svona fekk ákveðleiti nóg þarna 2018 og ákveða að hætta og fara úr skólamálum.
og einhverjum stórfurðulegum aðstæður verða til þess að ég verði aðstofamaður ráðherra þarna í 1 ár. Ég sem sagt samþykki það að verða aðstofamaður og Hvaða ráðherra? Hjá Lilju Alfreðs. Já. Og það var gríðarlega lærdómsríkt ár hjá mér. Ég lærði svona hvernig stjórnsýslan virkar og hvernig alls konar hagsmuna aðilar að pota sínu fram hingað og þangað og gat haft töluvert líka mikil áhrif. Og ég ætlaði semst að fara út í eitthvað business þarna eftir skólamálin. Ég fann það bara þarna. Ég gat ekki slitið mig frá þessu og fór síðan bara aftur í réttarhaldskóla. Var aðstoðarskólastjóri þar og skólastjórastarfið var aðeins svona, ég var fannst það ekki eins aðlaðandi. En síðan var hringt í mig í fyrra og beðið að taka við meðalskóla sem skólastjóri í 1 ár. Það var smá svona vandi þar til staðar og ég tók það að mér, langaði svona aðeins að víkka sjóndeildarhringinn því að meðalskóli er skóli fyrir börn í 1. til 7. bekk. Ég hef alltaf verið í unglingadeildum og kynnast nýju starfsfólki. Þarna voru 90 starfsmenn og 650 börn og 1200 foreldrar, þannig að gaman aðeins að víkka sjóndeildarhringinn og það gekk alveg gríðarlega vel og gaman að koma hingað í Vesturbæinn að kynnast KR og fólkinu hér. Ég heyrði af því að foreldrahópurinn í Vesturbæinn var erfiður en það var ekkert slíkt í gangi. Þetta bara, ég fekk endalaust að jákvæðan tölvupóstum frá foreldrum, nemendurnir bara, þetta var bara dásamlegur tími að vera hérna í ár og það snýri svolítið við að við tókum öll höndu saman, allt samfélagið, nemendur, foreldrar, starfsmenn og við sem komum að skólanum ný. Og það snýrist held ég bara svolítið viðhorfin hérna í hverfinu og það gengur bara ágætlega núna í skólanum og svo sem er skólastjóri núna, Harpa Reynisdóttir, að mínum mati einn besti skólamaður landsins, þannig að Melaskóli er vel búinn stjórnendum núna. Það er allavega gaman að heyra. Þannig að ég ákvað og svo endaði ég fór aftur í rétt og er búin að halda fjölda alls konar fyrirlestra og pistla og skrifa pistla og svona, þannig að og svo hef ég líka mikið áhuga á alls konar útiveru og íþróttum og bara öllu sem tengist svona einhverju mannlegu eðli. Ég spái mikið í því hvernig við náum því besta út úr fólki. Þegar í skólanum erum við með ef ég nota orðið hráefni, við erum bara með nemendur og starfsfólk sem við þurfum að vinna með og þau eru alls konar og við verðum að ná því besta út úr fólki og fyrir vikið þarf maður að fara alls konar leiðir að því og það er ekki bara svo sérst skipstjóri í skipi þar sem þú getur bara rekið 4 áhafnarmeðlum og ráðið 4 nýja þannig er það ekki í skólanum. Við erum með alls konar og við þurfum að vinna með það og gera það best úr því og það byggir upp sterka liðsheild og það byggir svona venjulega allt á trausti og trúnaði, heiðarleika. Þetta er mjög áhugavert og mér langar að koma að sinna það sem þú varst að nefna hana í upphafi, þar sem þú sagðir að þú hefðir náð eða hafðir ákveðna sýn sem ætti ekki svona, hvað ég var að segja, góða leið inn í kerfið út af því að það var kannski mismunandi hugmyndir hvaða leið þetta að fara. En það sem ég veist áhugavert í því er að út af því ég hef skoðað þessar tölur er að bæði réttarhaldsskóla og í meðalskóla eftir að þú tókst við að þá bættir umhverfið og þú náðir árangri og þú talaður það að það hef ekki verið neitt skoðað. Af hverju heldurðu að það hafi ekki verið skoðað? Hver er svona tregða þeirra sem eru í þessum málum til þess að athuga hvað er í gangi út af því að það hafa allir síðan þessar PISA-kannir, við skoðum þetta einu svona árið, þetta kemur alltaf í fréttum, við erum alltaf að skoða hvað er að gerast og allum kemur þetta rosalega óvart, hvað er að og fleira þess að það er svo einhvern veginn stopp, en þannig verðist þú vera að koma með, allavega með puttan á einhverju sem verður að skoða. Hvað er það sem er svona tregðan til, hvað ég var að segja, stjórnvalda, er þetta stjórnsýslan, hvað er tregðan? Já, svona fyrir að fyrsta er þetta alls ekki verk eins manns. Ég ætla ekki að tilengja mér þennan árangur sem hefur náðst hefur mér sjálfum. Það er í raun samfélögin sem að byggja þetta upp, nemendur, foreldrar og allir starfsmenn. Þannig að það er tregðan kannski í þessu er það sem að ég hef kallað eftir er það að við fáum svolítið að skoða hvar við stöndum eins oft og hægt er og mælingar í grunnskólum eru að svona ákveðnum hópi fólks ekki vel séðar og
venjulega þá talað að þá fara menn bara að kenna fyrir mælingarnar og þær stýri öllu, en auðvitað á aðalnámskrá bara stýra náminu og þar sem að ég hef verið og mín samfélög, við höfum bara farið eftir því þar, en eitt eru mælingarnar, og það hefur verið erfitt að fá niðurstöður mælinga, til dæmis með, sem kannski tölum eftir, með PISA-rannsóknunar, að við erum svo heppin að í PISA, senast í OECD, eru 4.500 nemendur sem þurfa að taka PISA, sem úrtak, sem öll lönd taka. Bandaríkin, Þýskaland, Ísland, Liechtenstein, Noregur, eru kringu 4.000 nemendur, og á Íslandi akkurat 4.000 nemendur. Þannig að við tökum öll PISA-prófið hér á Íslandi. Í öðrum löndum, stærri löndum, þetta úrtak, þannig að það kannski bara einn í einhverjum skóla, í einhverju héraði í Þýskalandi sem tekur prófið, og svo 20 þarna og 100 þarna. Niðurstöðurnar úr PISA geta hjálpuð okkur í rétt svolítið til að aðeins að sjá hvar við stæðum varðandi hinn ýmsu hæfniþrep, og við fengum niðurstöðurnar 2012 og 2015 með harmkvælum, en síðan var bara hægt að drefa niðurstöðun vegna þess að það var bara mótþrói andstæða gegn því, og talað að PISA sér til að mæla kerfi en ekki einstaka skóla. En það sem við búum svo vel að allir þekki PISA, að þá OECD enda með annað próf sem heitir PISA for Schools, sem að kostar rúma $1 million fyrir ríki að leggja fyrir, ef þau vilja gera það sem við í Íslandi erum með. Við erum með alla sem taka prófið, og svo hafa fylki í Kanada og ríki í Bandaríkjunum og svona keypt þetta aukapróf til að geta látið alla taka prófið, til að geta þá séð að því PISA er mjög gott próf, það reynir mikið á lesskilning og alls konar ályktunarhæfni og túlkun. Þá hafa þessi ríki eitt stórum fjármunum með það, en við nýtum okkur ekki þessu upplýsingar. Og svo líka það kannski í skólanum það sem þegar fólkið er kannski eitthvað móti, en það er kannski óþægilegt þegar við erum með til dæmis hópakerfi, þar sem að krakkarnir fá að velja sér hópa eftir hvað er standa í náminu, og það hópakerfi svolítið svona miskili, talað einhvers konar röðun. Krakkarnir velja sér sjálf í hópa, ef þau standa höllum fæti þá fá þau meiri stuðning, ef þau standa mjög sterkt þá fá þau vinna meira sjálfstætt og í hópum. Ég hef heyrt svona oft talað þetta sem einhver svona mismunun, en ég held við getum ekki hætt að nota þetta upp í skóla, vegna þess að þá myndi foreldrar og nemendasamfélagið bara trillast, því að þeim finnst þetta gott og það er engin stimplun eða röðun í þessu. Krakkarnir sem eru standa höllum fæti fá bara sérlega sterka og góða kennara og eru kannski 5-10 hóp og velja sér þetta sjálf. Þetta er ekkert svona einhvers konar brennimerking. Síðan það bara það að ég hef talað mikið að það sem skorti núna almennt er að krakkar, það sé svona einhver grunnur sem sé lagður, svona þekkingalegu grunnur, og orðið þekking er líka virðist vera svona ekki mikið upp á pallborðið hjá þeim sem stjórna núna. Það er meira að tala um hæfni og einhvern veginn alls konar. Krakkarnir eru að vinna alls konar verkefni þar sem þeir koma saman í hópum og skila flottum verkefnum oft, en þá er það það sem ég sé í því að undirbyggingin til að vinna þannig verkefni, þá þarf heilmikla þekkingu. Ef þú ert ekki með þekkingu á hlutunum, þá getur ekki gert verkefnin almennilega, heldur þú að afritaðu bara af Wikipedia eða tekið einhverja myndir í einhvern veginn og púsla einhverju saman og búið til eitthvað flottar afrænt. Og ég hef lagt mikla áherslu á það að það sé í öllum námsgreinum, áður en sé farið að stað, að þá sé lagður þannig grunnur að sem allra flestir geti tekið þátt í verkefnunum. Og það eru alls konar stefnur og straumar innan skólakerfana núna sem að tala gegn þessu, tala svona þegar að læra að þekking sé eitthvað svona páfagauklærdómur, en þekkingin er í raun grunnur alls, hún er grunnur gagnrýnnar hugsunar, hún er grunnur sköpunar. Til dæmis, ég veit að þú ert að þjálfa hnefalega, ef þú heyrir eitthvað það að þessi ný aðferð í þjálfu hnefalega í útvarpinu, þá leggur þú við hlustir, en ef þú heyrir eitthvað nýja gerð bonsai trjáa sem ég veit ekki, ég held að þú hefur ekki áhuga á, þá hlustar ekki neitt. Þannig að því meiri þekkingu sem þú byrðir yfir, því betur ertu að þér að vinna í hinum ýmsu málum, og þú googlar þér ekkert hlutina, þú getur ekki útvista þekkingunni þinni á Google, það er ekki hægt.
þú verður að geta ígrundað, tengt saman í hausnum að þér og skili hlutina þannig til að þú getur tekið ykkur upplýstar ákvarðanir. Og þessi vinkil sem ég er að nefna núna að með þekkinguna, ég hef verið að berjast fyrir þessu að því nýja námskrá okkar inniheldur afar litla þekkingagrunn og skólarnir geta bara kennt í raun nánast hvað sem þau vilja og jafnræði nemenda er því afar lítið og skóli sem jöfnunartæki bara líður fyrir það og börnin sem sagt fá ekki sömu tæki verið eftir 10 ára skildina og þessu er ég svolítið að hamra á en þetta, ég fekk svona lítil viðbröð þessu og mér fannst ég einhvern veginn vera komin að endastöðu með þetta 2018 þegar ég fer út úr Réttó en svona náði ég að einhvern veginn endurnýja mig í ársfjarveru í ráðuneytinu en þannig að svo veit ég náttúrulega ekki, ég get ekki komist inn í höfuð á fólki sem að vill ekki hlusta á þetta og sagt hvar træðan liggur. Það er líka kannski óþægilegt að ef að einhver sýnir einhvers konar árangur og talar hann og fólk er kannski búið að fjárfesta í sinni fagmennsku í einhverju öðru, þá er kannski erfitt að bakka með það. Þú ert kannski búin að tala fyrir einhverju í vikur, mánuði, ár og ég þó að ég segist vita hvað ég sé að tala þá hef ég líka tölfræðin til að styðja það. En hin tölfræðin, hún er aftur á mótið sem að á þeirri vegferð sem við höfum verið núna í skólamálum, hún sýnir það alveg glögglega að við erum ekkert á góðri leið. Við erum búin að frá árinu 2000 þá og til ársins 2018 þá höfum við tapað heilu skólaári. Það er heilt skólaár farið í súginn. Við erum með það telst 30 stig í PISA, teljast heilt skólaár. Við erum rúmlega 30 stigum lærri núna meðaltali í PISA heldur við vorum árið 2000 sem þýðir það að það er búið að taka heilt skólaár af íslensku börnum. Þannig að þetta er staðan og svo erum við líka lestur náttúrulega, íslenskan er grunnur lýðræðis. Ef þú getur ekki tjáð þig, ef þú getur ekki skrifað, ef þú getur ekki hlustað þetta í gags, þá getur ekki tekið þátt í þjóðfélagsumræðinu og getur ekki rætt bara í fólku og skilur ekki samhengi hlutana. Þá þú komur á þann stað þá ferður bara að líða illa og þetta er íslenskan er grunnurinn að þessu öllu PISA niðurstöðurnar sýna okkur og ég held að viðurkenna flestra PISA prófið er mjög gott próf að það er stöðugt að móla undan þessu en stefnunni er ekkert breytt. Þetta er alveg magna og hérna ertu með fyrir fram að mig tölfræði sem er bara ein breyta í rauninni af mörgum sem ég veit að Réttarholtsskólinn náði árangri í þegar þú varst þar og er núna aftur komin og hérna er ég með tíðni eineltis og ársmeðaltöl sem að eru í fyrsta lagi langt undir meðaltali svo þegar að landið fyrir að hækka eftir því sem að tíðni eineltis hækkar sem er búið að gera mikið núna frá 2020 sérstaklega með nokkra útlæðara að undanskildum örfáum sem sýnist ekki hafa sýnt fram á niðurstöður jafnvel eða er í 0% sem er skríti þá er því lang neðsta hlutfallinu yfir tíðni eineltis núna velti ég fyrir mér og sagðist að það hafi verið ráðherra ég reynda vissi ekki að það hafi verið aðstofamaður ráðherra en það er mjög áhugaverð breyta í þessu tilefni út af því að þegar þú varst aðstofamaður ráðherra og gast sýnt fram á þessa tölur hversu mikið Réttarholtsskóli var langt undir ég var nú reyndar ekkert að sýna þessa tölur þar Nei, þú hefði kannski betur gert það út af því ég velti fyrir mér út af því ég er að reyna að átta mig á kerfislegu þáttunum sem að snúa að því hvað er að haldast við, ég meina þú tökur sér dæmi PISA að frá því 2018 þá höfum við ekki eins og verið að birta niðurstöðunar út af því að gera ráð fyrir því að á einstaka skóla þú veist en til þess að laga eitthvað kerfi þá þarftu náttúrulega að skoða einstaka skóla þú þarft að skoða samanburð sérstaklega ég meina tala nú ekki ef við erum að prófa alla íslenska nemendur að þá hljótum við að geta þurft að horfa á hver er að gera eitthvað rétt, hver er að gera eitthvað rangt og fara þá að huga að því. Það er ekki hægt að horfa á heildarmyndina og segja hvað er Ísland að gera rangt. Það hlýtur að vera munur á því hvað sumir skólar að gera með aðra. Og þú talar jöfnunartækifæri. Ég meina
það er ótrúlega mikill mismun þú ert í rauninni að mismuna fólki, ungu fólki gríðarlega með því að takast ekki á við hérna, ég tala nú ekki þessa hérna sem eru í kringum sko 40% útlagaranum. Já, þú tala eineltið. Já, nú er ég að tala eineltið, ég að horfa hérna blaðið fyrir frammi. Þá, það er gríðarlegur mismunun fólkin í því að horfa ekki til sérstakara skóla og skoða, byrju nú við, þurfum við ekki að gera eitthvað rétt hérna. Því ég meina að þú ferð ekki að takast á við svona stóran kerfislega vanda með því að horfa á einhverja heildarmynd og einhverja heildarstefnu þegar að það eru ákveðnir skólar sem að virðast vera að gera hlutina betur heldur en aðrir. Já, þetta er alveg rétt hjá þér vegna þess að sko